Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi laengz jeiv nyei fungx norm video faaux naaiv bun mienh muoz mbuo dongh haaix dauh eix duqv zuqc mangc wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc oc. Dongh eix mv zuqc mangc wuov deix paan nqoi yaac mv benx haaix nyungc oc. Ih zanc norm video naaiv se dongh mbuo mienh nyei 5 hlaax saeng-5 wuov ngaanc Taiv deic-bung mienh muoz doic mbuo aengx gomv duqv da'feix norm Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc daaih. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo gapv jienv doic koi naaiv siang-miuc oc. Ih zanc norm miuc naaiv se yiem Jiem-Baengh laangz oc, อำเภอแม่ลาว จังหวัดเชียงราย. Se haaix nor mbuox mienh muoz mbuo duqv hiuv. Laengz zingh yietc zungv mienh muoz mbuo lomh nzoih zorqv jienv ziangh hoc bieqc daaih caux jienv mangc oc. Jiex daaih aengx laengz jeiv nyei laengz zingh mv deix fun doic mbuo, nziex doic dorc doic mbuo ziex dauh oc, bun jienv fangx, bun jienv video daaih bie gapv jienv fungx faaux naaiv daaih sie liouh oc. Nzipc ndouv daaih yaac lunh nor oc. Nzuonx daaih deix naaiv nyei Tin-Hungh singx diex mbuo zuiz nzuonx deix bun naamh nyouz, hoz hnoi yietc doic. Ih hnoi mbuo daaih naaiv koi siang-miuc, mv baac maaih mienh camv nyei oc. Camv dauh nyei. Yie zoux maah, yie maiv zoux aqv. Yie haih, yie oix ziux, mv baac yie maiv zoux. Yie gorngv dongh naaiv. Zuov jienv mingh gaax. Ganh nor, zoux ziouv maiv zuqc aqv, yie mbuo zuqc nzoih daaih. Tin-Hungh nyei fun-faqv, Tin-Hungh nyei gong-mienh, Tin-Hungh nyei baengh maanc daaih, yie mbuo daaih Hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaiv, yietc zei lauh yietc zei henv yie mbuo nyei miuc mv baac oix mienh hnangv nor henv jienv mingh. Mbuo ญี่ปุ่น naaiv, mbuo ญี่ปุ่น. Yie cie faaux, i diuh duqv nyei. Muoz-doic biei diuh daaih oc. Lorz oc, dorh biei naaiv mienh daaih naaiv oc. Gorngv sieqv gorngv jangx daaih naaiv, lorz tongx qaqv maiv ni. Mv norm faaux sutv guaax mingh, mv norm naaiv mbuo faaux mv nangc sutv oc. Faaux ประมาณ yietc norm. Mv norm naaiv janx-taiv naaiv bun ninh, mv norm naaiv maaih lorz i dauh. Naaiv nor mv zuqc, mv deix mbuo i dauh mbuo souv mbaih naaiv. Zeiz liuz maiv hungh geh borngv oc, bun njiec la'haaix iu fun se ndipc oc douc. Liuz ki maiv hungh geh faam njang uv oc, ziux njiec geh yie zuangx oc yungz. Se bun yie yaac gueix juv yangh oc mengh. Liuz maaih gorn wuov Hungh douc ziouc hungh gengh lorqc, cuiv nyauv dangh zorqv oc. Liuz ki mienh geh nzuonx njiec deix lorqc, buangh cuiv gong yietv oc, oc, deix gunv Iu-Mienh zienx fingx oc, ziouc weic Iu-Mienh youc tin ndie wuov ziouc dingc oix zaaix lorqc, taux baeqv yangh baeqv zingh buangh sin nyei jiex lorqc nzaanx lorqc, Iu-Mienh tin ndie lorqc siouc njien oc, youc yietc ziuc tin ndie Iu-Mienh fingx lorqc, dongh biaa maah, dangh wuov lorqc zuangx Iu-Mengh nzoih jaa wuov zuqc. Mv bieqc, mv dauh aqv.